Ora viva pessoal, ora viva. Hoje está ali junto com Val, o pequeno Val. Val, esse foi o pequenote? Ou Mari? Tudo. Tudo alguém foi Val pequenote ou Mari? Outro tinha de professor, outro que nem cagões. Aham. Mas pessoas já sei uma, uma boa professora, assim? Boa tarde. Boa tarde. Bom pessoal, se não falhou, está ali com o Val, ali na Tarrafal de Santiago. Ele é psicólogo e não só. Ele forma na várias áreas que outro dia esquece. Ah, Val, quanto área eu forma nele? É tchau. Tchau. Ah, quando você termina liceu na Tarrafal, você basura na praia, certo? Sim. Qual, qual formação que você faz na universidade? Psicologia clínica. Psicologia clínica. Mas você para para aí? Não. Pode contar um pouco sobre esse percurso de você? Depois que mesmo continuo a estudar para a internet, e bom, há mais de 10 anos atrás, depois de ler um livro de um grande neurocientista, neurocirurgião que chama Ben Carson. Ben Carson. Ben Carson. Ele tá fala sobre o que é aquele livro? É, é tava, título é Sonho Alto. Sonho Alto. Então, onde que essa frase que eu falei, eu falei assim, não crê influência só nossa família, mas não estou coisa que não interessa apenas nossa família. Se eu crê influência nos vizinhos, mas estou coisa que te interessa apenas nos vizinhos. Mas se não crê influência nossa comunidade inteira, o país inteiro, não estou coisa que te influência o país inteiro. Então, desde aquele momento, começa a ter profundo conhecimento naquelas áreas que nem nunca tinha interesse. Yeah. Pessoal, Val tem um projeto interessante que é a Satanás ali na Tarrafal, que tem como assim, GQV3D, é que liga o projeto, se não há memória. Gestão de qualidade de vida nas três dimensões do ser humano. Ok. Na coisa que está baseia esse projeto? Eu falei na três dimensões de vida do ser humano. Que é 3D, três dimensões. Ok. Está baseia na que as quatro áreas que é importante para qualquer ser humano em toda parte do mundo. Saúde, família, educação e, última área, produtividade e qualidade de vida no trabalho. Nice. E dentro de cada uma dessas áreas tem consultoria, aconselhamento, palestra e treinamento. Para pessoas ou instituição, empresa, qualquer um. E o que é que motivou a desenvolver esse projeto? Esse projeto é combinação de conhecimento que põe no bolso ao longo de tempo. Então, à medida que conhecimento te acumula, então entende, mas um coisa não tinha que fazer para ajudar não só um grupo de pessoas, mas na qualquer área. Então, investe na toda área que também esteve. Entre que essa formação que eu vou fazer, depois que eu faço psicologia, para por falar alguns que me certou, eu não sabe, na conversa que eu tive na off, pessoal, eu falando me me que até lembra de toda a formação que eu faz nesse percurso, mas ainda gostava para falar para pessoa lá na casa, alguns que é diferente, é bom. Para mim, que nunca conta tudo que é área de curso, para mim, nunca está interessado na sabe quantidade, apenas está interessado na aprende. Aprende e ajuda outro. O único curso que estuda é culinária, eletricidade, é autogestão e inteligência emocional, gestão de tempo e produtividade, é, fundamentos de saúde e longevidade, tem amamentação, tem gestação, tem nutrição, tem exercício físico adequado, tem exercício físico para idoso, velho, tem designer de serviço, tem designer institucional, que outro ainda põe na bolsa. Ministro, é para não para ali, para senão o programa também fica cumprido e só para nome a formação que nosso convidado hoje já frequenta e que está apto também a passar para pessoas. Por isso, esse projeto que eu cria, assim, é gestão de qualidade de vida, é aquele, o que você adquire ao longo de vida que você quer partilha para pessoas, certo? Se eu falar, mas o que não tem nunca pode guardar só para nós, mas não deve sempre partilha. Ka nos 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 komu sei la ser vivente ou ser inteligente, ma o ki nu ta ba adkiri adkiri ao longo do percurso nu ten ki partilha ku pessoas. É si? Propi Kiyosaki un renomadu skritor e fla ma midjor parti ki e prende di ser verdaderu enprendidor ma e prende kuza ki ta sirbi pa benefisiu di otu. I e fla verdaderu enprendidor ten ki ten kila na konsiensia i e ten ki sta senpri en aprendizajen kontinu. Pessoal, Val Simões ta raporta un formador tanbe professor keridu li na Tarrafal, nu ke bai pessoas ta txomal pa pussor, ma bu lesiona so na Tarrafal ou djo lesiona na otus lugar tanbe? Aula propriamenti N ka kustuma da, mas palestra ki N kustuma ta da na skola, akonselhamentu pa pesoas, konsultoria pa pesoas, ate reseita di saúdi tambi N ta pasa pa pesoas di kualker prublema di saúdi. I bu ta konsigi identifika ki prublema ki pesoa ten en termus psikólogu? Basta ô fíziku ô mental. Basta dja sta identifikadu é ki tipu di prubléma ki el tene, nton N ta fla-l kuzê ku kuzê ki el debe faze pa midjora se saúdi. Ok pesoal, sima nhos raporta es li é un é un kuza interesanti ka? Imajina bu ka meste nen disloka pa ospital alves el ta konsigi akonselha-u ki remédiu ki bu pode toma dipendenti di sintomas ki bu sta ta xinti, A bazi di kuza natural. A bazi natural. Alimentason, izersísiu fíziku, sonu, kes kuza la. Pamodi el ta bai djuda midjora sérebru. Nton, primeru pasu pa ten saúdi ta kumesa na sérebru. Si sérebru midjora, korpu tanbe ta midjora. Atualmenti nu sta ta vive tipu un jerason dipreson ô jerason dipresiva. Txeu pesoas sta ta kaba pa xinti es preson. U ki ta motiva un pesoa a entra nes stadu di dipreson? Depreson é é un kuza stranhu pa sérebru. E ta dizikilibra eletrisidadi di sérebru. Pa ken ki ka sabe, sérebru ten eletrisidadi. Nton, óra ki korenti elétrika dixi dimás, algen pode entra en depreson ô en koma. Óra ki algen sta en koma é pamodi eletrisidadi di sérebru ki ba zeru. I alvês un monti, alvês algen pode torna labanta, ma alvês ta fika difísil torna labanta. I óra ki algen sta ku eletrisidadi en isésu, nton el ta da otu sinal tanbe, ansiedadi, stress i nervozismu, tudu kel-la. Nton, sérebru ten dôs tipu di sistéma di funsionamentu. N ka sta fla di kes divizon di sistéma nervozu, parasimpátiku, kes la. N sta fla en termus, el ten en termus kímiku ki é produson i funsionamentu di ormóniu i el ten en termus elétriku ki ten aver ku neuróniu. Nton kualker di kes parti la ki fika afetadu el ta afeta kel otu ladu. I depreson é óra ki lobo frontal frakese dimás, algen ten tendénsia di panha-l más faxi. Pamodi lobo frontal é parti fundamental di sérebru umanu. Dentu del é parti ki fika na testa, na el sta sentru di disizon, sentru di rasiosíniu ô pensamentu, sta sentru di vontadi i sentru di domíniu própriu. Nton, óra ki algen sta deprimidu, tudu kes la ta ba baxu. Dja kumesaba ta baba antis di kai na depreson, nton ku depreson el ta bai más baxu inda, pamodi el ta perde vontadi di faze tudu kel kuza ki el gostaba antis. I kuzê ki ta leba un pesoa a entra na depreson? Dja no é kel parti internu, i di parti sternu, anbienti ki pesoa ta vive ta kondisiona-l a entra na depreson? Alvês sin, alvês nau. Ta dipende Primeru di bazi modi ki sérebru sta. Sima N fla-u di lobu frontal, ten ábitu ki ta djuda fortifika lobu frontal. Nton, si lobu frontal sta fórti, ka ka inporta anbienti ki algen sta nel. Si krê sta na anbienti ki más pode pode prejudika ô pode ten mau influensia pa imoson, el ta konsigi jera, el ta konsigi faze jeston di tudu kes kuza. pamodi lobo frontal sta na altu nível. Val, nu bai pa kel bu projetu. Fla-nu li kuzê ki motivou, nu ba ta anda gosi, kuzê ki motivou a kria es es projetu li, kuzê ki motiva a nascer des projetu li GQV 3D? Sabendu ki nu sta na un sosiedadi di grandi pirigu pa pamodi di un inimigu ke ka ta faladu nel i es inimigu se apilidu é ignoransia. Nton ora ki algen ka sabe un kuza, xansi di faze eradu é mutu más txeu di ki faze dretu. Sertu. I konhisimentu sertu ta ten tendénsia di leba pa ason sertu. Konhisimentu eradu ten tendénsia di leba pa ason eradu. Nton, a medida ki konhisimentu kumesa ta kumula, nton N disidi na faze kuza pa djuda algen na kualker aria, ô un algen sinplis, ô un médiku, ô un peskador, pa kualker tipu di algen. Konsultoria, akonselhamentu, palestra i trenamentu. Trenamentu pa djuda pesoas a dizenvolve tudu kel kualidadi ki es ten na el. Pamodi ku pesoas dizenvolvidu sidadi ta dizenvolve, mas ku pesoas ignoranti sidadi ta kontinua di parbés. Bom pessoal, si nhos raporta, projetu di Val é un projetu ki ten un kariz super interesanti y talvez si fla interesanti é poku pamodi N fala ku Princesito y Mário Lúcio na ses show es fla-m ki bai N fla ma sta interesanti es fla ma kel palavra é un é un tipu é un ma sa ta klasifika kel show la di forma normal ka ka nada di extraordináriu nton N ta kridita ma es konversa sa ta ser txeu sa ta ser txeu di aprendizaji pa mi i N ta spera ma la na kaza tanbe e ta sirvi pa mesmu i pa nu sabe modi ki nu ta apruveita di es prujetu pa alastral e sa ta kumesa li na Tarrafal ma kal ki é bu anbison ô prinsipal foku ku es es prujetu sa dizenvolve i kal ki é modi ki bu ta odja-l di li 5 anu? Di li 5 anu e pode torna un enpresa i até pode enprega propi pesoas i dja manda email pa skola, instituison, pa tudu parti ki ta mestedu kontiudu di es projetu. E ali dja N kumesa ta txumadu e N sa ta spera ki otu ladu tambi es txuma-m. E Projetu e fika mutu mas interesanti, mutu mas forti di ki kel ki N kumesa ta faze kalku. Sa ta kria ku tenpu, ta ta kria, ta ta dizenvolve i ta ba ta ultrapasa dizafius. I kal ki é dizafius ja ki bu sa ta inkontra au dikorer des inisiativa? Dizafiu é prende tudu dia. Prende tudu dia é un dizafiu nton pa bo? Un omi ki É un dizafiu divertimentu ao mesmu tenpu. Talvez, talvez, N ka sai, pesoa ki N ten más formason ki N ten kontaktu ku el oji é sen dúvida Val, pa pa kurikulu ki el aprezentan li, pa el ka ta el ka ta kre fala na kuantidadi ka simé, ma na kualidadi di formasons ki ba ta adikiri duranti si perkursu ka. Mas el ten instrusons ki el pode sin forma otus pesoas ki ainda é ignoranti na di forma ki el ta fla pesoas ki ka ta prokura formason, ka ta prokura ensinu, aprendizajen ka, i nton nu ta kridita ma é nisisáriu kaba ku es lakuna i nton el tene bagajen sufisienti pa partilha, pa partilha ku pesoas. I Val, N ta dizejau susésu na bu inisiativa, ki tudu ta kóre dretu i N ta kridita ma é un prujetu ki ten valor a anda, el ta sa ta toka pa un un ladu ki talvês ten ta dadu poku inportánsia ô ta fladu ma ta dadu, ma na prátika alvês ta ten alguns lakuna, ka? I N ta kridita ma é un prujetu ki ta ben ku kel sentidu di ser más prósimu di pesoas i di faze akunpanhamentu tanbe di pesoa na sentidu di akunpanha-s, tipu li si nhos bu ta fla ma bu prujetu pode da formason, pode da-s kualifikason pa talvês entra na un merkadu ki sta kada vês más konpititivu, ka simé. Bu fla ma dizafius é kontinua ta prende. É divertimentu. Ah, também é divertimentu pa bo, né? Nton, bu dizafiu é kontinua ta ta prende. Mas, kal otus dizafius ki bu ta apontaba li? Dizafiu, N ka ta oia, pode Prende. Djo ka, djo ka elimina tudu kes ki é dizafiu ki bu ta odjaba, sinon bu ka tinha es projetu oji, nu ka staba li ta konversaba sobri es projetu, sertu? Dizafiu mas é é dinheru, mas kila sima Kiyosaki fla, pa un verdaderu empreendedor, rekursu é ka é mas inportanti. Mas inportanti é kontinua ta prende pa benefisiu di otu. Ten txeu pesoas, mesmu pesoas formadu, es ta atxa ma komu es ta, pur izénplu, médiku, el ta atxa ma komu es sta na trabadju di medisina, ma el ka pode sabe nada sobri agrikultor, sobri agrikultura. Mas di akordu ku kel livru Sonha Altu di Ben Carson, un di kes renomadu maior neurosirurjion di mundu, el fla Nu ka ten ki sabe sô konhisimentu di nos ária. Nu ten ki buska sabe tudu kuza, tudu konhisimentu ki é inportanti. E intenson, objetivu é na sta kada vês más kapasitadu pa djuda otu. Bon pesoal, nhos konxe kel ditadu, Ómi ka ta mididu pa palmu, el ta prega na val ku grandeza. Ki simé, aparentimenti el ta parse pikinoti, má interior é un pesoa grandi en termus di konhisimentu i di kilu ki el pode da i se kontributu ki el pode da pa es sosiadadi. N ta kridita ma el tene bagajen i nu debe sin apruveita i txiga pertu del i sabe modi ki nu ta ten kes oportunidadi i dizenvolve. Dizafius é lansadu pa instituisons, skola, universidadis, ka simé, pa abri palestra ki el e pode sta la frenti ta fala ku pesoas i ta motiva-s i ta djuda-s enkaminha pa ten un sosiedadi más midjór. Si kalhar, talvês kel-li é un di kes obijetivu tanbê ki bu tene dentu di bu projetu, sértu Val? Sin. Es projetu GQV 3D, Geston di Kualidadi di Vida, e e ka ten limiti, limiti di atuason e ka ten. É pa kualker instituison, pa kualker enpreza, pa kualker pesoas. Undi ki ten ser umanu, es projetu sta, pamodi é geston di kualidadi di vida. Si argen sta bibu, e ta meste di kualidadi di vida. Nton, undi ki sta un argen bibu, es projetu sta di pé. Sta di pé. Li bu sta ta fala ma un inpreza pode kontratou, pode txomau pa ba forma si si pesoas ki sta la na trabadju, si enpregadus. Pa da treinamentu. Pa da treinamentu, purki pesoas, aprendizajen ten ki ser kontinu. Alvês nu ta obi pesoa na un stabelesimentu di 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 ou na trabadju, alvês ta perde motivason ou ta perde foku di ke ki es sta la ta faze. I alvês é nesesáriu motiva i forma-l, ka simé riforsa kada vês más, mésmu ki es sta enpregadu, mas kel párti di aprende ka pode para, ô nton di riforsa akilu ki el prende, ô nton di atualiza, ka, pa el xinti ma el ka sta estátiku, ma el ka é un ser estátiku, ma el ten ki sta sénpri konstanti dizenvolvimentu, ka, pa da midjór kontributu pa kel inpreza, pa kel instituison undi ki el ta trabadja. Kel-li é un di kes inisiativa ki prujétu ta krê leba adianti. I Val, sima N fla, N ta dizeja-u susésu, ki tudu ta kóre dretu. Ka, dja bu fla-nu li alguns livru, talvês ki é di bu referénsia ô altu. Ten otus títulus ki bu ta gostaba di sujerí? Sérebru, si nu djobe pa naturéza própi di sérebru, sérebru é ka monótonu, sérebru é dinámiku. Nton, si algen entra na Stadu muzeu, stadu muzeu é stadu paradu. Si algen entra na stadu muzeu, nton kel-la ka ta ten bon efeitu pa sérebru. Nton, óra ki algen para di prende, se sérebru própi ta duense. El pode ka sabe si é pamodi kel kuza, mas el ta ten efeitu negativu. Pur isu ki algen ten ki sta sénpri na prende. Nu repara un kuza, Algen fizikamenti ta para di kria, mas ten un kuza na ser umanu ki nunka ka ta para di kria, es sta li na menti, na sérebru. Nton, pur isu ki dizenvolvimentu más inportanti ka sta na fiziku, sta na menti, pamodi ta kontinua ta dizenvolve. Un di kes livru ki ta toka-m txeu é Mãos Dotadas, é livru tanbe di Ben Carson, neurosirurjion. É otu livru ki el skrebe. Mãos Dotadas ki el ta skrebe sobri se stória di modi ki el kumesa. Éra pior alunu di sala. Dipôs ki se mai kumesa ta invisti nes, el é dôs, el ku se irmon. Nton, se mai fika ta manda-s bibliotéka pa es lé dôs livru, pa es faze rezumu, pa es intrega. Nton, el kumesa ta faze kel-la. Se mai parti-s tilivizon tanbe. Tilivizon pa es obi so kes prugrama inportanti, modi kes prugrama ki ta faze pergunta-risposta. Nton, es kortadu un monti kuza ki é so perda di tenpu, so disperdisiu. Nton, es kumesa ta invisti na leitura, leitura di papel. Un di kes kuza ki sa ta da kabu di sosiedadi atualmenti é falta di leitura na papel. I kuantu más algen fika pegadu a kes lus artifisial ki ta rifleti di aparelhu teknolójiku, más prejuizu ta ten pa sérebru. Kes mai ku pai ki ta da tilifoni na mô di fidju, es sa ta asasina sérebru di fidju sen da kónta. Pamodi? Efeitu negativu di tilifoni é 1000 bês más pa sérebru di kriansa, pamodi se sérebru é más sensível. I kes lus tanbe dja sta provadu ma é más un tipu di dróga, kes lus artifisial ki ta rifliti di kes aparelhu teknolójiku. Nton, Ben Carson ku se armun, ki é más grandi ki el, nton ses mai pô-s na prista livru na bibliotéka, lé i faze rezumu tudu simana. Nton, un dia, profesor pode prista un livru sobri rótxa. Un dia, profesor faze un pergunta na sala. Pergunta éra sobri rótxa. Nton, ningen ka labanta dedu pa responde. I Ben Carson labanta dedu e responde. E livru ki el lé pa divertimentu la, e ka ka tinha nada ver ku otu kuza. Livru ki el lé pa divertimentu. Nton, na kel pergunta, el labanta dedu e responde. Tudu algen fika ta djobe pa el ta ri, pabia ningen ka sta speraba ma el ta labantaba dedu. Un alunu pior, ma buru di sala. Nton, E labanta dedu e responde i resposta era sertu. Nton e spanta ku pursor ku tudu. Era un inkapasitadu dentu di sala i ate pursor spanta. Nton atraves a partir di kel dia pursor konvida-l e fika ta pô-l más di pertu, mostra-l kuza di mákina, kel mikroskópiu. Nton a partir di la e kumesa ta ganha konfiansa, e kumesa gosi ta aprofunda na konhisimentu más txeu inda. Di la e kumesa ta bai ti ki e fika primeru alunu di sala. Nton dipôs di la ki e ba go studa neurosirurjion, pamodi mas si stória ka kumesa sabi. E pur isu ki e ta papia txeu na inportansia di invisti na konhisimentu. Uau! Então el tive bon disiplina pa parti di si, si, si mai desde cedo, kumesa ta instruí-l uh, di forma koreta o ki debe korta e o ki debe aplika. Então kaba pa influencia na também na si vida. Pessoal, um bom aprendizado, uma boa aprendizagem lá na casa. Certamente nós que é pais, às vezes nós está vivendo num mundo onde que uh, filhos só estão empodera cedo, que assim, Mininu sa ta toma puzison di adultu mutu sedu, mutu kriansa sa ta ten konportamentu di adultu na sentidu eradu muitas das vezis i nos ki é joven nu sa ta invilisi más sedu, N ka sai si bu ten noson disu, ma mi un noson ki N ten é kela, ma li frenti un pisikólogu talvez kuretamenti midjor el pode fala sobri isu, ma si nhos raporta pesoal tema ki nu pode aborda ku val é vastu i na diferentis ária ta konsigi dialoga-nu. I é un konvidadu ki N ta krê ten más vês, Val, ku alguns temas spesífiku pa nu aborda i pa pasa es konhisimentu ku ten la na kaza pa anplia-l, ka? I pode konta ku mi sénpri kandu for prisizu, bu ten palestra ku krê divulga, porta abertu. Bu fala na livru ki inspirou, i kandu nu ta ben ten un livru di Val, é pusível? Livru dja sta na bolsu, falta so pa sai. Falta so pa sai. Títulu di livru é Mentes Transformadas, Vidas Transformadas. Pamodi sô algen ta ten vida transformadu si menti transforma. Ka ten transformason di vida sen transformason di menti. I livru nton falta sô pa sai. Kel falta sai kuzê? É un un. É dinheru. Ok. Nton sa falta. Livru é ta bazia na Na stória di própi kes algen ki tinha prubléma di vísiu ki abandona, el ten Pamodi até sta provadu ki obi ô lé stória di algen ki ten bon izénplu ma ta djuda otu tánbi a ten bon stória. Pesoas ki ten un izénplu di superason, un stória di superason, ses, si bu lé ses stória bu ta kaba tanbê pa supera tanbê, né? Sértu? É di kila ku sta ta fala. É ten tendénsia di djuda. Ya, ten tendénsia di djuda. Nton li sta un livru ki sta pa sai pesoal, sta falta finansiamentu. La na kasa, nhos ki txiga pa li, N ka sabe kantu di nhos ki konsigi txiga ate li nes konversa, dja nu sta más di 20 minutus di konversa y alvês txeu pesoas ka ta txiga li, ma N ta kridita ma kes ki txiga li xinti u pezu y u puder di konversa y pode sin aplika-l na ses vida y ta ser benéfiku. Val, sobri bu livru, N ta spera ma el ta ten lus, ma el ta inkontra lus y ma el ta txiga na más kazas y ma el ta txiga na kaza y ta ser lansadu. Pô, guarda-l na gaveta é, sima bu fla, bu ten un konhisimentu bu ka partilha é insignifikanti, ka simé? Nton, N ta gostaba pa kel livru li ser publikadu y si puder konta ku nha apoiu na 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 pa kel-la kontise, ba ta odja, pode konta na kel ki N pode faze pa pa realiza. Y pesoal es es li nu tene val, ka ta da-m gana tirmina es konversa, N ta konfesa nhos ka si sa ta ser un konversa txeu di txeu aprendizadu. Y Val, algun kuza pa bu fla nes terminiu li? Un di kel des di kes kuza ki N ten pa N fla é jovens funsionáriu na trabadju kazadu si es krê midjora ses produtividadi na relasionamentu, na studu, na trabadju pa es diminui teknolojia y pa es invisti kuantu más txeu pusível na kuzas natural. Kes kuza ki ta sirbi pa fortifika lobo frontal ki dja nu papia del y aumentu ô aselerason di puberdadi e ten a ver tanbe ku esesu di teknolojia pamodi kes lus ki ta rifleti di kualker aparelhu teknolójiku e ta bai djuda baxa diminui serotonina, serotonina e ta djuda ekilibra produson di ormóniu, kes otu tipu di ormóniu, djuntu ku melatonina. Nton, kuantu más baxu serotonina sta, nton más rápidu puberdadi ta aselera. Nton, é únika splikason di puberdadi seleradu na atualidadi. I alén di kel-la, e ta da kabu di sérebru, lobu frontal. Aja até sta provadu ki kes pesoas ki ta trabadja na kes enpreza ki ta fabrika teknolojia, aparelhu di teknolojia sima tilifoni, maioria di kes pesoas ta vive diprimidu. Ningen ka sabe kila, poi kila tambi ka ta fladu. Nton, esesu di teknolojia é un di kes droga ki sta ki monti algen inda ka persebe. Nton, si nu krê ten kualidadi di vida, nu invisti na kes kuza di kualidadi. Pamodi si algen símia midju, el ta kume midju. Si el símia fixon, é klaru ki el ta kume fixon. Ago, si algen ten krê ten kualidadi di vida, el ka pode ba sta ta perde ténpu ku kuzas ki é di disperdísiu pa el ten kualidadi di vida. Ka ta konbina. Nton, sima N kustuma fla na na trenamentu di autojeston i intelijensia emosional, nos ser ten ki sta konbinadu ku nos R3. Kuzê ki signifika ser? C-E-R. Nos konekson realmenti relevanti ten ki sta ligadu ku nos R3, rezultadu realmenti relevanti. Pur izénplu, un algen ki ten vísiu di álkol, el krê vense álkol. Si R3 é vense álkol, rezultadu realmenti relevanti. Nton, el ten ki sta ku si ser konektadu, ligadu a si R3. El ten ki faze ligason tudu pusível ku kes algen ki ta djuda-l atinji si rezultadu. Pamodi si bai, si bai kontinua ta ba porta bar tudu dia, si ser, si konekson realmenti relevanti ka sa ta konbina ku si R3. É o mesmu prinsípiu ki ta aplika pa relasionamentu na kazadu, pa produtividadi na trabadju, pa produtividadi na studu, pa studanti, é o mesmu prinsípiu. É autojeston i intelijensia emosional. É un di kes trenamentu ki más N gosta, pamodi é un di kes kursu ki N faze pa internet. Profesor éra un éra spesialista na intelijensia emosional, kel otu é spesialista na autojeston. I kuza ki N ta dexaba pa tudu algen é pa kada algen diskubri si porke, pa enkontra si porke di vida i pa e kumesa pa si porke. Pamodi timenti nu ka enkontra nos porke, nu ta fika sima papel na bentu, ta da pa tudu ladu. Ora ki nu enkontra nos porke, nos vida ta pasa ta ten sentidu. Sosiedadi sta xeiu di pesoas ta vive sen sentidu, pamodi maioria inda ka diskubri, ka enkontra ses porke. Pur isu ki el ta spurmenta tudu tipu di kuza ki parse, pensa tudu kuza tudu tipu di kuza ki parse, papia tudu tipu di kuza ki parse, faze tudu tipu di kuza ki parse. Mas si algen enkontra si porke, el ta sabe uza si ser i si R3. El ka ta perde ténpu ku tudu kuza. I ten 4 pergunta ki N ta gostaba di dexaba pa tudu algen ki sta ta sisti es vídiu. Tudu algen pa diskubri kenha el é, pa el diskubri tudu kapasidadi i potensialidadi, abilidadi ki el ten, pa el diskubri kenha el é. Pamodi timenti el ka diskubri kila, el ka ta sabe, el ka ta inkontra si purkê. El ten ki sabe a inkontra si purkê, kuzê ki ta labanta-l di kama, kuzê ki ta move-l pa el aji. Tudu kel-la el ten ki inkontra. El ten ki sabe kenha el é, kuzê ki ten na el ki meste dizenvolve, si kapasidadi, si potensialidadi, si abilidadi. El ten ki sabe kenha ki krê ser. Si el krê ser un algen ki ta influensia sosiedadi, ki ta ten npaktu grandi na sosiedadi pamodi Nu ka meste ser grandi pa nu faze grandi kuza na sosiedadi. É basta nu inkontra nos porke nu kumesa ta aji. Óra ki nu diskubri kenha nos, ki nu diskubri kenha ki nu kre ser, pa nu diskubri modi ki nu ta ba ser i nu ten ki sabe tanbe kuzê ki nu ta ba faze pa nu ser kenha ki nu kre ser. Kes 4 pergunta la é fundamental, pamodi si algen ka diskubri resposta di kes 4 pergunta la, se vida ta ser un kaus. Nton, nos palavra, nos sentimentu, nos ason é resposta ki nu ta da a pergunta ki nu ta lansa na nos sérebru. Nton, é inportanti nu lansa pergunta sértu na nos sérebru, pamodi si nu lansa pergunta sértu, Resposta ten tendénsia tanbe di ser sértu, má si nu lansa pergunta eradu na nos sérebru, resposta tanbe ta ten tendénsia di ser eradu, na palavra, na sentimentu i na ason. Valeu pessoal, nhos intende os 4 porquês ou nhos ka intende? Se não, nhos bai pa trás e nhos bai relembra, foi necessário sempre relembra kes tipo di lições li, ka simé? Alvês nu ten nos falha komu ser umanu, nu ten sénas ki nu ta ripiti disnisisáriu, ki alvês é nisisáriu nu sabe korta i nu sabe da foku na kuzas ki realmenti ta inporta na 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 nos vida, ka? Durmi más txeu ô durmi midjór, é si? Talvês é palavra korétu. É midjór óra di deta é 9 i labanta antis sol sai. Munti algen ta pensa ma é dura na kama ki ta Diskansa o ki ta midjora dizenpenhu serebral, ma e ka dura na kama. E deta sedu i labanta antis sol sai. Kila e ta aumenta, e ta midjora i e ta manti dizenpenhu serebral pamodi e ta poi lobo frontal na altu nivel. Vontadi ta aumenta, forsa di vontadi ta aumenta, kapasidadi di rasiosiniu e dominiu propriu ta aumenta, e ta konsigi ten tambi mas puder di disizon. El ta konsigi sta más kapasitadu pa el disidi si krê na frason di sugundu, kuza ki é inportanti pa se vida. I ten 4 pergunta di James Allen. E kes 4 pergunta la tanbê ki dexa é inportanti. Nu ten ki sabe pamodi ki nu ata faze un kuza, nu ten ki sabe pamodi ki nu ata faze un kuza, nu ten ki sabe pamodi ki nu ka sta ta faze un kuza. Pamodi ki N ta faze kel-li? Pamodi ki N ka ta faze kel-la? I ten tirseru pergunta, i pur ki nau agora, en ves di dexa-l pa dipôs, pamodi ki nu ka ta kumesa-l gósi? I ten kel últimu pergunta, si é ka mi, é kenha? Si mi N ka disidi, é kenha ki ta disidi pa mi? Ningen. Nton, Alén di ser gósi, é mi ki ten ki disidi. Pamodi é sima, disizon é sima bebe ku kume. Si mi N tene fómi ô sedi, ki bo bu kume ô bu bebe. Mi N ta kontinua ku nha fómi ku nha sedi. Nton, é mésmu na disizon. Kenha ki krê ten vida di kualidadi, el ten ki sabe ma na kada skolha ten un renúnsia. É kuza tanbê ki N pâpia di el na autojeston i intelijénsia emosional. Nu ten ki sabe ma na kada skolha ki nu ta faze na vida ma ten un renúnsia. Pamodi? Si nu krê ten kualidadi di vida, nu ten ki ten konsiénsia ma ten alguns kuza, i maioria, ki nu ten ki poi di ladu. Pamodi di akordu ku livru Prinsípiu 80-20, el ta fla ma 80 pur sentu di nos rezultadu ta dipende apénas di 20 pur sentu di nos ason. Kuzê ki signifika? Kes 80 pur sentu el ta reprizenta kes rezultadu di kualidadi. Kel 20 pur sentu el ta reprizenta kes kuza ki é prioridadi di nos vida. É kes kuza ki invisti ténpu na el é ka é disperdísiu. É kes kuza ki ta djuda-nu a ten maior produtividadi na trabadju, na studu, na kualker ária di vida. Nton, invisti na kes 20 pur sentu di kuza, kes 20 pur sentu ta reprizenta kes kuza más inportanti di vida, ki e ta forma propi nos prioridadi. Nton, invisti na kes kuza ki ta faze parti di nos prioridadi, kes kuza más inportanti di vida, é kes la ki ta da nos rezultadu di kualidadi, kes 80 pur sentu, i djuntadu e ta forma kel 100 pur sentu. I nton, na kada skolha ki nu ta faze, ten algen ten ki sai ma ten un renúnsia. Si si un studanti krê ten rezultadu na fin, el ten ki sabe pa el txiga kel rezultadu di fin, el ten el ten ki korta un monti kuza, kazu kontráriu el ka ta txiga la. Nton, kada skolha ten un renúnsia. Pa ken ki sta na vísiu, si el krê txiga kel rezultadu li, el ten ki sabe ma el ten ki korta kel-li. Nton, é prinsípiu ki ta sirbi pa kualker ária di vida. I kuza ki N ta fla algen pa es kumesa undi ki es sta, ka inporta si es sta xintadu gósi ta odja, si es sta sakeru ta obi, undi ki es sta, pa es kumesa undi ki es sta, pa es uza kel ki es ten, pa es ka spera pa ten kuza más grandi, pa es kumesa undi ki es sta, pa es uza kes ki es ten i pa es faze kel midjór ki es pode. Ou não? Fazer agora, man. Fazer agora. Nhos entende, pessoal? Na la casa dá para perceber esse converso de mori que está a ser interessante, cá? Bom, se para nhos que está a ser, então nhos hoje mais vezes põe necessário repite que que se mai fla que 20% de coisas que é útil, de coisas que você precisa na sua vida, que deve se aplica, cá? Pessoal, conversa com o Val, se tá empolga, se man fla nhos, se tá empolgando pessoalmente, espero que na casa se tá empolga nhos. Temátikas é diversus ki ta ba ta surji y val sima nhos raporta el ten kapasidadi pa fala di kualker tema dentu di ária ki el forma ka. Val, más uma vez dja N ka sai kantu bes ki N sa ta agradese-u pa pa sta li ku nos. Agradese bon pasera bro. É bon pasera tanbe ta djuda. Ta renova neuróniu. Sertu. Nton obi un bon dia tanbe, un bo tardi. Obrigadu. Mutu bon, mutu bon. Sabe, kes palavra májika é ka toa. Es ten, es ten ses puder tanbe en termus di, di menti, sérebru, kel trabadju ki nu ten ki senpri ta faze, exersita senpri y sabe modi ki nu ta da midjor di nos. Sima Eval fla, da senpri midjor di bo. Fase gosi y fase bo, pamodi si bu ka fase ningen ka ta fase pa bo, ten ki faze. É sertu, kel-li ki foi nos lison final ki Val dexa-nu, alen di kes otus ki sima fla nhos pode ba ta riporta duranti es konbersu. Val, obrigadu. pa aseita es konviti di sta ku nos. Obrigadu mi. N ta gosta, N ta gosta ki nu ben ten más mumentu di konversa y temátikas sima for diversu ki ta surji na nos sosiedadi ki é nisisáriu dibati ô nisisáriu splika y N ta kridita ma ta djuda y di ki manera. Y sobri prujetu ki ta bai pa frenti, ka simé, ki ta ki ta ki ta inkontra kada bes más lus y ta konsigi abraga kada bes más pesoas, jeston, kualidadi di vida, pesoa 3D. Nhos pode inkontra na na internet na. Sta na Facebook pájina GQV 3D. E más inportanti di ki prende kuzas txeu é prende kuza inportanti. Pamodi un monti algen sa ta prende txeu tudu dia, tudu óra, tudu sugundu, tudu kronómiku, tudu kronómetru. Mas, óra ki bai djobedu kontiúdu di aprendizajen. Nton el ta fika sima ki zeru mê, pamodi kualidadi ka sta la. Nton más inportanti di ki prende kuza txeu é prende kuza inportanti, pamodi nen tudu kel ki nu ta prende bali pena prende, é sô disperdisiu di ténpu. Uau! Pessoal, nton es li foi konversa ku Val, nhos fika dretu, agradesemos mesmu, nhos partilha ku otus pessoas ki nhos atxa ma es merese obi es konversu i nhos fika atentu na na ora ki Val sa ta da formason, asimé, ô ki el sa ta faze trenamentu, pa nhos inskreve, pa nhos sabe modi ki nhos ta partisipa i enrikese nhos nhos pesoas ki ka i pamodi é nesesáriu kada vez más nu prende i nu dizenvolve tudu dia, ka? Un obrigadu. One love.